Leitung bup a om ka mipite, tuni Khangtha Media Lawmkhol page pan khat veng vai dawn ciau ngei. Thu ginna lo, zuau thu tuamtuam ang op ta ciangin, pawlkhat in thuman tahpi zong zuau thu langah hei paupau ci dan tawh ang op ta ciangin, bang e, i mite sungah a mi zuau thu fake account-te le thuman lote zin i mite tampi ta lunghel lungkham dong ciangah kiom hi. Tua tungtangah Khangtha Media in tuni i Zo Sport tapu i hong, i Zo Sport tapu holimna kang nei ding uh a, tua mi tungtangah tuni i Zo Sport tapu zong ung kial thei i manin Khangtha Media mipite ai tangin Khangtha Media in lungdam kohna nei masa ung in. Tuni Zo Sport ta tungah mipite thei dinga bang kang dawn masa nuam uh hei ci leh, a masa penin ZRA te in, suaven i aw, ZRA te in no CDF Tonzang Zo galkapte pen, i aw, ZRA te in no CDF Tonzang Zo galkapte pen CNA te tawh na kipawl ziau a kang kap uh hi bo, a cina tungtang uh a, amau hong gen dan pen CDF, CNF tawh kipawl lo hi leh ei kap lo ding dan bangsa khat a gen uh hi nin, i aw. I nin tua mi tungtangah Sport tapu in hei danin na get thei ding dan om e, hei danin na vision thei thei ci dan khat hong dong masa nuam ung e. Ok, ok, lungdam e le tua Khangtha Media pansa tam dan a, inn lam tu laita thupiang vai holimna thudawhna nei nei thei ziau zong ka lungdam mahmah e. Tua ciang tua nei dohna sung uh a zong Zo Sport tapu nei ci uh zong a hi ding mah e tua na. Malaysia a tami support ta pen Zo support ta kici hin, USA, New Zealand, Australia langah pen CDF Tonzang Zo galkap support ta kici hin. Tu laita kei nei doh theihna uh le tamdan kang gen ngam na di pen bangzia tamdan haw, tamdan thupeina ci haw pen a takta inn langah mi pian a piawi su khon si tu cia spoken person haw zong a om hin. Ahi hang kei pen tunin tami New Zealand, Australia, Malaysia, tam USA a support ta ting zosia global CDF Tonzang Zo galkap support ta cia kibawlna sungah makai khat ka hihna le tua ciang nidang Tonzang myo teng taipuai a om masang thamtham lai a kipansa ta pi tu o soji hi lo, CDF Tonzang tawh kisai a inn lama makaiten media zong, laite zong deih phata hat thei pahpah lo hi cianga gamdang USA lang panin tami CDF Tonzang vai tawh kisai gen thei, nana gen thei lel hi cia gen thei na ding inn langa makaiten tua mi hun lai-a ei pi pen uh zio teng kia la kia ta gen thei nawn site ei ci lo hi cia tua mi ma ngam suk ahi cianga inn langa tawh kisai gen ding kilawm cingcing ang gen ding hi in kei zong pen gamdang a om hi aw. Hi in duai le tua nei thudawhna vai-ah kei ang pei vang in ZRA ten CDF Tonzang i Zo galkapte CNA te toli ahi zong an tuate tawh na kipawl zia kang kap uh hi ko pen CNA te kap hi vong no kap siung tua lah no na pa ziu a ci uh pen bang a copy uh he ci le Tonzang myo teng taipuai a en galkapte i kap in tua mi la amaho na kihal amaho na panton cianga tua mi amaho zong bang e dok thei om ton lo a amaho zong kikap kha in tua mi pen ei thuk kia thei na dinga ang zah uh hi in. Hi zong le tami a tahta in tami CNF tawh i kipawl zia ei kap hi lo in amaho in pen en tu laita men ong lai a do i hi hanga i gam kikhel na ding ana sin Kawlten Adama le Dama a ci Zo kama thuman le thuman lo kidona sungah ei thuman gal do hi uh a tua mi sungah ei pen thuman gal do hi uh a tua pen amahon tua mi sung pansa amahon ZRA in pen amaho policy ne en lo cin a wada phianna zosia ne en lo cin khalkhate muda na ding awite muda na ding ci amaho tom bebe a wada a phian minam vai kitelkhel dia amaho a gen den hi in a toptopna a CDF Tonzang tamda i kam la bo pen hi te soi lo bang le ai ci le nidang in tami tawlan ji kipat cil lai in ei CDF Tonzang zong kipawlna khat tu laita i theisa i za ngaisa uh CNA zong thautawi kipawlna khat PDF Zoland, PDF Tedim, CDF Gawlngonam, CDMC in ciawte thautawi kipawlna khatta khatta kiom in CNA tawh kipawl ci bang om lo. CJDC kici in tua na thautawi Chinland Net kai a phuaisi teng ca, kipawlna CADC i op laitak un CNA tawh zong ei kipawl tuan lo. Tua mi lai PDF Zoland hi ta leh ei haw ei lei CNA a tentan kah. Tua lai ei hawte CNA a tentan kah masangin PDF Zoland te bang ZRA te kua tentan na kah sawm uh. Hi in, tua nei thudawhna pen a tomin ang gen masa leng. Amah haw ZRA in pen minam vai a, a Zote mawngmawng ei nuai cimit nuam bang zia CNA tawh i kipawl masang nidang lai, Phaitu, Tonzang, Tungtuang, Phuntong, Salzang, khua mual kilutuana ei aw, Zopi zang la kici, Sialciam zang la kici, tua mi tengah i sakhan cha laitan CNA te tawh i kipawl, i kipawl lo. CDF Tonzang Zo galkap teng tang om, tua mi a i do in CNA te pa kha lo i aw, amah aw galkap te tawh kithuah ang kun to a galkap te kunga thautang a ngetnget a i do uh i aw, tua mi in CNA te tawh kipawl kha lo, tua a kamlak uh CNA te tawh na kipawl sak kap si pen, a cawng pia chet ta ta a kamlakpi uh, tua cin tua pansan tai zo, amah aw a ngai mi a in khat Lungtak khua hungah, Lungtak khua hungah Lunggu mawl a ci pen a ei kap kia un CNA tawh i kipawl ei, kipawl lo, nipi ni hi lai ei aw. Tua cing, ei gu hi lo, tua na PDF Zoland kicite bang tu dong ciang CNA tawh kipawl vet lo hi ei aw. PDF Zoland te bang amahte kunga nei thudawhna pa lo hang kang belap nopna, amah a kamlak hi ka ci nopna. PDF Zoland te bang amah a ku sawma amah tentanpi ding nangawn a lam en pen a sakhan a hal mang bia mi teng a te buang mang siang. Tua dana tu dong ciang PDF Zoland la CNA tawh kipawl lo, PDF Zoland te zong a bawlsiat veve uh. Tua ciang PDA Tedim zong bawlsiat. Tua ciang Gualngo ram, CDF Gualngo ram zong bawlsiat. Ci nopna amah haw pen tua ei i tawlan i galdona Men Aung Hlaing Kawlgam bup le leitung bup in mi gilo a a ciapte mipi thuneina a la mipi that inn hal, Men Aung Hlaing Sakasa SAC galkapte tawh a kipawl zia uh a kamlak ding tuamtuam a sui uh hi in ei CDF Tonzang Zo galkapte pen CNA tawh i kipawl zia a ei kap uh hi lo in amah pen Khalkha muda na ding, Pawi muda na ding pansa gual zo ta lo hi cianga Zote a mitpiat a sian nuam Zote mawngmawng nuai cimit nuam ngiat hi cia a kamlak ding uh a sui zia a tam pen CNA te ei kamlak uh hi ci pen a kei lam pan khauh ta in a piangsa tungtang pan le tua pa a pianna tungtang a zong nua Easter Sunday masang Tonzang ei kap mahmah un zong mi 500 ang lut un zong a kammal uh a bang gen tete i zebo ten a Zote letmiau, Zote letmiau, Zote surrender a ci zingzeng un CNA zong amah a kammal lo khamal lo amah a ngimna tahtah uh pen Zo kici teng a sian siang ding, zial siang ding ci tawh a ngimna bulpi uh pen Khalkha le Pawi bangmah lo zo lo ta ciang a amah themkhat amah thu amah policy a hoih kilkel lo kizui thei lo ding Men Aung Hlaing tawh kipawl zia a Zote gu hi lo ta na i gual i sanggam simte a Zomi kici a sim Zomi movement a bawl a i sanggam simte mahmah zong a deih hi tuan lo. Hei letnet kai khat ahi zia beh hi in bangbang hi leh amah pen a kamlap ding a sui toto a sui toto a tawptawpna ciang le bang kamlap ding kithei lo bang zia ci amah a pen thuman lo ngiat leitung bup i migilo a ciapte Kawlgam bup i a langdo a langpan Kawlgam bup i a kidopi Men Aung Hlaing SAC galkap tawh kipawl uh hi cianga kei no le tu no tangthu, Tedim lai simbu Zo lai simbu sunga dana nang na hi si le na pa hi di ci dana maw pen maw na suisui hi in, CNA tawh i kipawl zia hi lo a, a CNA lamte bangmah lawh zo to lo i ca Zote mawngmawng a ei hong ngiat a maw minam vai a ei delh ei hi a en minam vai a i bawl lo hang maw minam vai a ei nuai cimit nuam hi cia CNA a kamlak hi ci tamteng ang gen thei ngei. Kicing la na sa o le la i do be thei ce kei gen thei siang tamteng hi lungdam e. Lungdam e. I Kawlgam bup ei Chin pi ne lei a Kawlgam bup a om cil hi nin Tedim Cikha tun na pen Kawl galkap sung a om in ei hon tun le Tonzang Cikha la in Kawl galkap sung pansa kila zo in tua pansa ama haw in Kawl galkap khut sung pansa a kilasa gam pen la kia ding ci ngaina pen Kawl galkap te kipawl lo ci bang ci ding he. Kawl galkap tawh kipawl lo galkap na kam ta thei lo thu om lo. Ci khat. Hi banin tam tawh kisai themthem khat nang behlap kia la sin thei ni. Aw. Ama kei ciangciang ci vai e, no hon na za ding oi ma. Tami ana mipi thuneina Min Aung Hlaing ang la masang, ka khul zin masang, middle school ka a le tan Tonzang a sang ka ka ciangciang tan 5, tan 6, tan 7 ciangciang. Nidang lai zet a le himhim a kizah ngei lo dan. Nidang lai a, na galkap ki-ukna tua Thein Sein ciang khai zi hun haw hi nai lo, galkap ki-ukna ngiat in နိုင်ငံတော် အေးချမ်းသာယာရေးနဲ့ ဖွံ့ဖြိုးရေးကောင်စီ a ci tua hi masang a နိုင်ငံတော် ငြိမ်ဝပ်ပီပြားရေး, နိုင်ငံတော် ငြိမ်ဝပ်ပီပြားရေး zong galkap, နိုင်ငံတော် ငြိမ်ဝပ်ပီပြားရေး pansa နိုင်ငံတော် အေးချမ်းသာယာရေးနဲ့ ဖွံ့ဖြိုးရေး ci galkap ki-ukna hun lai in Tonzang a Mayaka tu le pen tua ana kiten masang Thuai O kici hi a. Tua mi lai Mayaka O ka tha kici. Tua mi hun lai a i Tonzang a ပြည်နယ်ပညာ, မြို့နယ်ပညာရေးမှူး, အထက်တန်းကျောင်းအုပ်ဆရာကြီး, Mayaka O ka tha ci te ang tung ding penpen ten Tonzang မြို့နယ် sung a bang e, Vanzua kipang in Tonzang မြို့နယ် ne zo se ang lele phot, ang lele phot in i sung thu i kankan phot a maw pen ထောက်လှမ်းရေး စစ်ဗိုလ်ကြီး, စစ်ဗိုလ်ကြီး sa te makai ang sem to di ca ei kankan phot in, za voi se sung thu teng thei tang ci ciang a maw a piong sui ang bawl in Tonzang a, အထက်တန်း sang siapi, မြို့နယ်ပညာရေးမှူး, Mayaka O ka tha ci te ang sep to uh. Tua mah ba kei i ka theih, kei tua mi laitan kei ka gen ka theihna tehteh pen kei tua mi hun laitan 1995 pansa, Tonzang Kawlphung sang ka up lai, ka tel tehteh pen Mayaka O ka tha U Khen Lat pen tua dan a Vanzua ang kipang in ang kipan zaw ci a Tonzang a Mayaka O ka tha ang sep. Bang zat rong ciang a ama Tonzang a lin pen Tonzang မြို့နယ် ဘယ်တော့အခါမှ တပုန်မဖြစ်နိုင်ဘူး၊ ပုန်ကန်မှုမဖြစ်နိုင်ဘူး။ တူမီးတဒတ် ဘယ်နှစ်လက်ရှိတယ်ဆိုတာ ငါအကုန်လုံးသိတယ် ci a. Ei thusim kilkil lo in bang e, Zomite ei na sim maw mahmah. Sau kai uh masai muai ci. Tua mi laitak lian a ZRA le a op lo dan. ZRA le mawngmawng kithei kha lo i aw. Tua mi laitak ang paw pen Phaitu lungtah langah, i Zo khua pawlkhat ah sang naupangte a ci om, CNA a ci om i aw. CNA te ang pawl a. CNA ten tua mi laitak bangzat hong ciang a i minam ei sim maw, i gam ei nuaisiate bangzat hong ciang a pawl. Tua na Saimual a Kawlte honpi khat a om teng gi ngam lo. Bia sakha na tai den nu. Tua ciang Mayaka O ka tha pa phone kicheng sau den. A zum phone nong an tua kiset. Na ham kidawm in na gei ah na meeting ka om hi a ci. Mayaka O ka tha pa tehteh Kawlphung i sang la zan nai pianpian a ang pei kimu ngam lo. A pistol ma a puak koi tua dan a CNA ten ang cheng chau zingzeng uh aw. I minam ei sim maw, i gam ei nuaisia, i minam ei nuaisiate CNA ten tua mi lai a kipansa Tonzang မြို့နယ် a စစ်ကြီးလှုပ်ရှား in tua dan a i minam a sim maw khat le Kawl a milian haw tua dan a na bawl. Ka gen nop thupi pen in nidang a kipansa a kithei pen CNA, CNF mah in ZRA le mawngmawng i minam ei kinuaisia bangzat a ei kinuaisia dan le a thei kha, a kimu kha, a kiza kha ngai hi kilkil lo. Bana, a su a kawng ci vai a hoi, a hoi lo om ding tua pen CNA pen ta nesat langah pawlkhat, a sum sang hi lo, a maw zong ထောက်ပံ့ကြေး nei hi lo in ciang a, a maw i a thau tawina themkhat a hin suan ding a pawlkhat စီးပွားရေး bawl, van ning a khete a suk pei to pei aw a khawl la ngai. Tua mi zong ZRA le ten a Manipur lang pansa Kawlgam lang ang ne nuam in ang la nuam ai a CNA ten a la ca maw ang lut thei lo. Ang lut thei lo ca tua lang a စီးပွားရေး a bawl zo a suk pei to pei haw pen CNA ten sat ci kau. Tua mi pen, tua mi a bawl sungah ei Tedim mi langte pen, စီးပွားရေး lang zong a kihat tam in tua mi a CNA te i sat ci a dong kha om in tua mi haw a kam lap un CNA te i ei nuaisiana ci tua te pen le nit kai khat le na khat in pen a hit na ding a bawl in ming khat ci pen kipa fek om lo. I minam tahtah le ei gam tahtah minam dang Kawlten ei nuaisia ciang a ei dal ei hung a a galgi thaw pen i tang a kipan CNF i a ZRA mawngmawng kiza ngai kilkil lo hi ci ciang khat ken behlap nuam hi, lungdam e. Lungdam e. Lungdam e le, mi khon ni na dong le absent na. Ok, ken tua le khat dong nuam ing e, ia, in. Ki ngai dong. Masang lai a, Tuikhiang kikamna ci ve ci. Missile a dinga ang pei mawtaw tawh ang kun, CDF Tonzang galkapte ia, ang kun pen, na ki-em gutna a khat, a kikap liam sipah nai lo ci khat kizang ia. Tua ni sipah nai lo pen, a dan pen, a kizang a, a thu, a kizang a cianga pen. A tua mi galkap pa, galkap no pen. Bangci ding he, khilbawl ci vei ci namta tawh. Ama i, a sa haw a nem lo, a phei sa haw lo. Ci kiza ni a phei sa haw a tu ta ciangin. A gil zong a kui su. Ci khat kiza tua ciangin a mihing ci vei ci, ama i, a pinpi van, ci ding dong vai, a ngai. In tua mi na man a ki-atsan ci tungtang a, a man ama, a man lu ama, ci khat, bang ci, nang pansa ni. Ci vei ci, tette, i bang ci la, nang bang ci la, ci tua ning dong non nge ki pan. Aw, aw. Tam haw pen galvai ma hi veve in. Tami tungtang a piang tungtang a pen, themkhat, tel ding a ka gen nopna. A masa ZRA te bel Tonzang la kia ding a ci ci uh hin, i langa te zong tua dah pia um seng khol lo a maw pen zuau thu gen seng seng hi ciang a. Ai a, a taktak piang hi in khat vei mawlkoi ciang ang tungin Tonzang kap ding hi ta ci pen khat vei mawlkoi a kitel to kikap ci vai e. Zo galkap CDF Tonzang Zo galkap mong hoi piang. In ei nua sia. Tua mi tung zong pen gal, hoi ta a kiphi sian to ci vai a kizo mahmah hi in. Tua laitak bang, khun biu chet, phalna om dingin tel to, kap to mengmeng le no pepe le a hoi ding kinawh lo ci vai e. Tua min mong hoi pe nua sia. Tua zo, tua tawng khol lo in khat vei Tonzang kap kia ding ci mawlkoi hi lo in Tuikhiang le Zampi kikal sia, Zampi le Cikha lam ka le Tuikhiang kikal lam suaven Sido Khup i kem, Zakham, Zasuaite Sitamate a phiatpi na ding in tua mi kim tenga sakhan ang bawl kia un Tonzang kap ding ma kithawi kia ci ta den kizak kia cianga, themkhat, a cece a kan gen nopna hi a tam a phitpiat tenga tua a piang tenga kitel sem na dinga. Tua dan thu kiza cianga Zo galkapte mi 30 gamvana pei to tam pen a taktak mahmah en to a e ca gamvana pei uh, a do ding zong hi nai lo. A takpi mi le ca gamvana ang pei ciang uh a, sakhan na lam takpi uh. Gamvan pei hi in bang me silen net, thauvui thautang drong cite zong a pa hi lo uh, tala na mi 30 gamvan a pei ta a sakhan nu cianga ang kile ta lo un ang im pe un ang kap pe lo. Ang kap pe lo un tua pansa, a sakhan pansa tai uh ang dil mang uh tua pansa maw zong nita lama ang kap uh hi cianga a tai mang sing cianga tua pen zan tam un singmong lama a dil to kia uh le tua lama i gol de le te ang hon pi khat na kihawm in i gol drong tua bang tua na kile gin kia in tua nang kikap cianga kap no ama, CDF Tonzang kap no, kap no, pan ei nua sia kia tua mi kap no luang pen kipua zo in, Tonzang a kivui zo. Tua zo a ei dan man te sia tua na nidang ei upmaw pen ZRA EC a ci uh, ZRA Eastern Command khumte beh dinga i ngaihsut cianga ei CDF Tonzang cingcing in zong pen a kiphi sian dinga kileng to hi lelei ca upmaw na bang ta lo un. Mi India langa te tawh tua na i galkap thau tawi ten a thau sil phei te uh san zo, san lih leh hoi kilkil a ci haw ang mu uh la tua pen i ci nopna India langa ZRA te tawh hotpi khat na cing do ei beh tawh piang ta si ei ca sitku gal hu ding kingen CDF Gualngo CNA te kingen kia tua tawh kikuan to kia kikuan to cianga tua, i Zo galkap a sipa pen thei te singa a min lian mangil tangin tua mi khat in ei nua sia kia tak sonson. Tua cianga tua mi ei nua sia pa pen ama ei a zong i gual tua na khan sia na ei na kham ahi cianga tua pen ei tat sei tat suk a nga guh tak kihawm a ki-im ahi cianga tuana a man man, tuana a nai tengin mi CNA te mawtaw hawlpa tawh mi nih khat nih, mi nih, mi thum suah veu ni a, tuana Siluang pen Tonzang lang pua dinga mawtaw tawh ang pua uh. Tua mi ang pua cianga Tuikhianga ten taden pua dan hi tuan, Tuikhianga zong thau pua media pate omin tuate manaw a pei cianga tuana ZRA ten ei na le khel kiau tuan tuana a sakhan khan sit pan sa tai un en nang tai so a ci le talanga ei na le khel kiau mi a 60 bangin na em butin tuana i mawtaw pen tuana a na kap un mawtaw hawlpa zong tuana sipai tuana i Zo galkap khat pen mawtaw ang kibuh lian cianga leng sun miawng sunga tai suah sun mualkhawi tungin suahta khat pa pen a keng kikha. A keng kikha in tu le tua nei thu do ang gen pan vang ka cinopna a kitel thei diak a sau a ka ngenna in a keng kikha pa pen tai zo nawn lo in tua mawtaw tunga Siluang khat i Zo galkap a si khat a om sa. Tua cianga mawtaw hawlpa zong kikap sipai ni om la khat pen tai suh in leng suh in tua tai suh suh luat khat pa pen a keng kikha ta hi cianga tuana kiman. Kiman in ei i ci theih pen tua nangma ei thudoh tua a zang ki-atsan a gil teng kikhuakhe a sung teng kina khat a phei tel a ngal tasa cite ki-at ci pen tetti a thautha dingin pen tua mi teng pen i langa tua i galkapte le i makaiten a sungkua teng pi zong om nawn lo, a sin a lungnung zong om nawn lo, a phei tel a ngal ta tel teng pi zong om nawn lo a, a atsan siang uh, a sang nangawn ki-atsan ei ci. Kei kunga ei kipuah man pen a uniform a puan teng kisilsak kia in a bange ei lawm maw mahmah ei kipuan ta ciang a video a zong tuana a kivaidotna na en uh le cin zong tuana a luang tunna zong tuana i nupite tua i numeite a lawmlawm sa maw tamte gal kidona thau tua kikhai lo pi namta tua a tu bo za ci tana a gil tapi en uh le cin a ka dei sei ta lawm maw ca a luang velte en tuana video zaina zong tua nupite kap dei lo i kia ta lawm sengseng gal kidona hi lo pi tam namta tua kiat bo za kici hin a tua pen a kitongtanna tua seon ten zong et cianga tuana a lei a atna haw pen a siluanna daw i a tua ciang a zang a atsan deu zong a siluang cinopna tami seon ten a et cianga a tata tami a si masanga a at uh hi a tha zaw a si zaw cianga a at uh hi le pen a siluang nawn lo ding ci. Seon te genna i a a si zaw cianga a at uh le site luang nawn lo a si masanga a hingtanga a at uh hi. Tua a pheitel site zong pen tua mah hi va a si ta zata luang hi ci pen gen tua mi tawh kisai ei a pen pawlkhat tami tarana a ci ce siji a gal kidona a gol tahtah aw gal i kuan cianga ei CDF Tonzang i Tonzang pen Chinland Council kakuaiji wonji dang nei pansa CNF te gal lam kimakaisa hi cianga siji tawh kisai mawngmawng tua dana gal i zawna siluang ahi zong bang ahi zong cite khonpiu chet tam seng khol lo tua dana gal i galte gal kidona i gal do pen i do hi ding a si a site tua dana kithangphatna kithangpaina haw tawh tua dana Facebook la media la pulak ding pen amaw CNA ci pen ei CDF pen Chinland Defense Force kici hin CNA ciang national minam khat le gam khat ai dinga standard a sentan min min a galkap dinga kibawl uh hi cianga standard army i policy dan khat pen tahaw pen amaw dei vet lo hi cia ei a pen tua mi mawngmawng tua dan lamsang haw pulak khol um lo ZRA le zong a si ci hawte CNA te tawh CC i bawl tawna i mute le kipulak ngai lo. Ei CDF Tonzang in tangin i mu a i tua a amaw pa lo nate pen ei zong pen i gamdang a pawlkhat a tua dan a dei om in cia kipulak ngam ve hin CNA tawh i kithuah hunna i do hunna na khat maw ei a pen na zosia pulak khawm lo ei a le i galte le tua dan pen hoih lo hi ci hi cia ei a bel tua a om zaza bel ken zong ang gen ang pe thei vangin i zong le a ti a cia teng tua dan teng video a tua teng a el lawm maw teng pen kilahsak ngam lo, tua na ang puahna zong mipite in ensak sin ngam lo ci dan khawng om hi aw. Ei deih dan le pa en vanin tua pen a tawpna lungna thei ding, thangpai thei ding ci haw zong i deih ahi a, ahi zong le amau in tua pen i phal vet lo hi. Tua na a bawl teng uh pen inn langa i makaite a kipan tua na eima a video i etnate ahi zongin tam pen a taktak hi. A phei tel, a ngalta tel, a sung teng a khuah siang uh, a lei at uh, a zang at tan uh ci pen a si masanga at hi lai hi cin, si un ten tong taktak hi ci ciang, a taktak hi ci ang gen nuam nge, lungdam e. Galkapte i gamtat tuak pen a sentu ci vei ci a kibang dinlian mah la thei ding a ta ci a. Amah a kipawl i ci nungsanga tua teng zosia phalna a omsa a ngiang khui a, a kipawl i ci cianga a kibang siang ta khong. Tua le tamtak i zong in khan dong pe bang len. Tonzang ZRA le in Tonzang ang duh kia ci vei ci a, Tonzang ang kap kia na ua. Kulung khat ci vei ci ZRA le lang kon sang mi si kha video ang zai in thu tom khat a gen ci vei ci. Tua pen koi, bang ci ding e, a thu thei lo te in bang dan he ci, bang ci he ci. Ci le ZRA le lam le ZRA le support ta ci vei ci. Amau lam te in khat lo khat lo si dei kan na kisa ciat ta. Iyo. Ina ta tan a lim lo ci lim ta a vui lo bu. Cia thu hun pi khat kiphatsakna kam teng a pau hi cia a gen pen uh. Tua mi tungtang ah bang le ci mu ei. Tam vai pen CDF Tonzang makaipipa Zo Mung Mung in tua ZRA le a sipa a luang tungtang a video a zai in thu a gen ci pen a koikoi in i mu ci vai e. Tua ciang zong tamtana thugenna ci pen ei i sung thu lah koiman ei tel siang pahpah lo in kilawm lo ei kisa ciat ci vai e. Tua tungsia lam ah zong tami siluang tungtang a video zai in thugen ci pen thu hoi hi si. Cia ta Chinland Council le Chin Pi Asuya makaiten zong dei vet lo ci vai e. Ai anga tami a sia lang le ei i sung thu zong koiman ei thei lo hi cianga, a hoi lo ma ei kimu ci vai e, kilawm lo. Ei hon zong thu thei lo, ei ma i Zomipi hon khan zong kilawm si cia i mu ciat. Ai ang tami sungah bang thu om he ci le ka gen nopna, ei i sung thu koiman ei thei lo ka ci nopna. Tun a cia ka gen Tuikhiang a mawtaw a ambush un tua i Zo galkap pa a keng liam a mat uh pen a taktak hi le gal le gal kido in a kiman cite pen hoih ta a. Leitung bup sintongpan upadi cia a Geneva la a thun, galvai thunte tawh en lei pen amah a kiman khat pen a liam zong a za tui zatang kikem dingin a kithat ding hi lo hi aw. Tua a si khat bel tan nai lo. Amah hon tua dan a ei mat khat pen nasia ta le cizan huai ta ei bawl uh. Tua mi gua hi lo. Lung Selcim Zopi zang ei kap uh a, i Zo galkap, CDF Tonzang i Zo galkap Pau Kap Thang ei matpih tungah zong amah hon Tonzang a a hing tanga tua na, kei thugen zong, koite inn cia tua mi inn zong kichei pei vot i aw tua a inn neite zong pen i Zoten gen ngam lo lai in tua na Tonzang a om i sanggam te, sim ten tua mi a Zo galkap pa ki-aina mun, a kibawlsiatna mun ca, tua Tonzang mi uh teng zaw a ei kigen, tua mi inn zong tun kichei pei phot hi aw. Tua na i CDF Tonzang Zo galkap Pau Kap Thang ei matpih uh zong a hing tanga, a khut a kenga, tu un val le lai a a lap uh. Tua la tu ca thau tua sut uh, a sia uh, a tot cil uh, a lap uh zuak uh. Tua mi a bawl laita a i Zote zong a om, om i a tua mi laita a um aw lo a tua mi sungah a kihal a bawl si ei lo hanga bangma ham ngam lo. Tua te ei gen ma ci le ei gen ngam kilkil lo. A mu a kimpa ma te ei gen zaw lai. Tua dana a mawn ei matna le tua dana ei bawl den uh. Ei hanga tua mi tungtanga Zo Mung Mung in siluang tungtanga video ang zai in thu ang gen, siluang tungtanga thu a gen pen a ZRA le ten zong a mawhpuakna son uh. Tua cianga ta tungsia hi zong i mipi ten i deih lo pen hi lo in, i deihna bulpi pen in tua na ZRA le a sipa i luang ne en uh le cin. Tual a, a hi thei banga kithop koih in kina khat hi vet lo in si, a sisa i gal ahi hanga i aw. Gal sunga i kidote kido hi in. Ei i galvai tawh kitua le hoih ta a. A sipa zong koi dang hi lo, ZRA le te ci zong koi hi lo, ei CDF Tonzang zong koi hi lo i zat tua na ne, a video no hoih et kia lo cin a kiphiat sih le. Phah no kiphah pi en phah no, phah tunga kihoih lup sali le. Phah tunga kihoih lup sali le in tua laitan ngaihsun lo cin. Tua mi ZRA le a sipa, tua mi sit cong pen. I CDF Tonzangte i panna mun. Tua Zo Mung Mung omna thana cho. Tua mi thu phau Zo Lian le Zo Mung Mung in ding Zo Mung Mung man dinga. Ang kuan uh. Tadian a ti ca ngau suah ve ni a. Ang baw tua mi mun niang ang lutna mun khat pen CDF Tonzangte panna mun khat ang. En a long lian mi tampi ta tawh ang phu un. Tua mi phu Zo Lian le Zo Mung Mung omna in im ding Zo Mung Mung a man lian ding dong cianga. Amau pen ang kiging in tua na a sipa bang pen, Kawlte a yesun ci vai. A tua dan na, Zo Mung Mung hing mat ding bang ding ci dong cianga amau a ti khana ang leng pawl hi in. Zo Mung Mung lang panin zong ngaihsun lei, ama lang pana feeling khansa chet ding zong ngaihsun lei. Tua laitak, gal le sa op laitak, ei a CDF Tonzangte panna lian a kina khat a CNA te zong amau a tawng caw lai a kipangin CNA te zong amau cil a buai hi cia Golpa zong ama sei khansa chet. A CNA te bang deng tung kia le la tawh kikhon piu lo ding hin ama sei khansa chet tawh, en un ZRA le te tamdan a nang i ziu ko ho no ang ging i si ung ia. A genna a video teng i za za ZRA le te ang kiging a CDF Tonzang galkap kibawl i si. Hi zong le pada lin kon kang hoih koih uh hi, tadan kang hi cisa uh hi, ci tua cianga a nu a pa, a luang la nuam a sanggamte nang op le zong kinga hi. Kici in tua a luang nangawn zong Tonzang langa om khum a sipa pen phiam vu kici sese lai khui uh. Amau hon ZRA le ten a Zote minam vai a i del hanga ZRA le sung la zong amau tua dan aw om lai hi in a makaite gilo dan. Zo ngaina beh le phung mah tawh hoih ta kivuipih. A thugel lai ta a video mahmah len uh le cin zong phah. Tua na, na khat tunga phah khat kiphahpih lai kihoih lup sali le. Tua dana kibawl ahi hi. Tua a thugen teng zo sia luang tungtanga thugen ci pen kilawm lo hi ci sanga ei i thuakna teng le ei mat cianga ei bawlna teng uh a et kal thei ding uh a. Amau ei mat popo pen tizat huai ta ei bawl Pau Kap Thang tete a bawl bang pen a hing tanga a lak uh. Tua na tui khenga ei mat pau a hing tanga a zang at a lei at uh a gil a sung a khuak he a phei tel ngal te at uh. He a en tua dana a sisa khat nangawn tam dana en un phah tunga kilumsa kihoih lumsa lih len tua mi tunga thu kigen no i ei bawl dan le ko ei bawl dan nang kon ta dan hi ci. A Zo Mung Mung zong a va sei khansa chet ama i a thuakna teng a tuat cianga, a pio mat Kawlte a pio mat ta se ya yau ci, i thugen nop khat gen siam si lei, mi ko sie, mi gen sie tawh kibang in a gen nop thupi pen en non nei bawl hang kon ta danin kang bawl si uh hi ta dana hoih ta ka koih uh hi. Ai hang ko no ang kang gin man hi ton si. ZRA le u ciau lo CDF Tonzang. Khoi si da mo u si cia ko do kang gin man hi si en un na mi pau kon bang ma. Hoih ta ka op sa wi. A ci nopna hi ci pen. A koi ma po mipi ten. Na hoih et kia un len ZRA le te i ei mat te a bawl siat dan le. Tua ZRA le a sipa luang tungtang a Zo Mung Mung thugen. Na ngaihsut kal kia lo cin. Na en un, no kang gin man uh si, hi zong le kon ta danin mi bawl si ung ci, a lah nopna hi ci pen, kei lam pan hong gen nuam nge, lungdam e tam ceng, ci vai e.